On a une trentaine de nanas. La plus jeune, je pense, a 33 ans, 20 ans, et la plus âgée. On cherche à donner, je pense, des sourires, des rires et de... Ça, c'est les calas. Et pourtant, bien souvent, leurs désirs sont des désordres. Et pourtant, bien souvent, leurs désirs... On chante aussi bien la vie quotidienne, les hommes, les soucis. Il y a le rire, il y a l'émotion, il y a même parfois la larme qui vient à l'œil. Oui, des femmes engagées, des femmes qui ont des idées, qui veulent les exprimer et qui prennent du plaisir à chanter avec du sens, avec quelque chose à dire. Sympa, drôle, mais qui aussi parfois les amène à réfléchir à certaines choses, à certaines causes, à certains thèmes qui nous tiennent à cœur, comme la violence faite aux femmes, les discriminations. Viennent les destructions et les reconstructions. Il y a une solidarité entre nous et une solidarité qui représente aussi celle avec la société. Et ça nous unit et ça donne en même temps... beaucoup de joie de vivre, d'être dans ce groupe. Je dirais que les Calasserolles, c'est un groupe vivant. Et surtout, on a des mises en scène qui permettent de mettre en action physiquement ce qu'on a envie de faire passer comme message au public. Et je pense que c'est ça aussi qui intéresse les gens. On bouge beaucoup et c'est très complet. On répète pour ça toutes les semaines. Il y a une magie qui s'opère. Et il y a une force vitale comme ça en nous. Ce message, on va le faire passer de plein de façons différentes. En jouant sur scène, par les paroles, par nos jeux scéniques, par l'humour. C'est tout ce qu'ils nous veulent, c'est qu'on ferme nos gueules. On n'a pas de partition qui nous bloque, on connaît nos paroles, en général. Évidemment, bien souvent, nos désirs font des ordres. Alors, groupe vocal, parce qu'on n'est pas une chorale. Donc, on bouge sur scène, on revendique, on parle, on s'amuse. Bah, on peut me dire les chorales aussi, mais les calasserolles, vraiment beaucoup. Un groupe de belles femmes avec des belles valeurs et de belles solidarités.